novena del Niño Dios. Navidad, Dios hecho niño para estar con nosotros. Día octavo de nuestro novenario. Nos enfocamos en la hermosa cuna de Belén, porque ya se va preparando para la presencia del niño Jesús, para la presencia de Dios que se encarna, que toma carne y que empieza a vivir desde su niñez una historia hermosa de vida. Por ello, celebremos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oración a Dios Padre. Benignísimo Dios de infinita caridad, que tanto amaste a los hombres, que les diste en tu Hijo la mejor prenda de tu amor, para que hecho hombre en las entrañas de una virgen, naciese en un pesebre para nuestra salud y remedio. Yo, en nombre de todos los mortales, te doy infinitas gracias por tan soberano beneficio. En retorno de él, te ofrezco la pobreza, humildad y demás virtudes de tu Hijo humanado, suplicándote por sus divinos méritos, por las incomodidades en que nació y por las tiernas lágrimas que derramó en el pesebre, que dispongas nuestros corazones con humildad profunda, con amor encendido, con tal desprecio de todo lo terreno, para que Jesús recién nacido tenga en ellos su cuna y more eternamente. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Nos dice bellamente el profeta Isaías: el Señor está cerca. Y Juan Bautista también lo anunció. Se acerca al Señor. Y esta cuna vacía nos dice, sí, está cerca. Pero esta cuna va a estar plenificada, porque será como el universo que, como una cuna, recibe al Dios mismo del universo. En el libro del Génesis se nos narra cómo Dios, al crear, ve que todo es bueno, todo es bello. Y no lo dice el texto sagrado, pero podemos decir de seguro, y sonríe, porque tiene gozo de contemplar la misma belleza. Y en el Evangelio de San Mateo se nos dice, dichosos, ¿quiénes?
alegres, ¿quiénes? Pues los que tienen corazón limpio, corazón manso, quienes saben tener un corazón que llora por los demás, que llora sus propias faltas, que por lo tanto tiene fuerza para reincorporarse y seguir adelante. Ya a María se la llama la dichosa. Dichosa eres tú que has creído, le dice el ángel a María. Y también nos dice el Evangelio, el ángel se aparece a los pastores y les dice, les anuncio una gran dicha. Les anuncio una gran alegría. Y es que realmente se ha hecho presente entre nosotros el Dios y Salvador. Podemos decir que en esta cuna muy pronto aparecerá la palabra viva. Será la palabra, pero ya la palabra viva, la que va a hacerse presente. O pudiéramos también poner un pan y decir el pan, porque Belén quiere decir casa del pan. Es el pan que ya entendemos que en la Eucaristía es entonces el gozo de poder vivir con Jesús. Navidad, alegría, gozo, paz. Navidad, momento para estar felices, para estar contentos, porque es la verdad. Para este desierto de la vida aparece el oasis de Jesucristo presente entre nosotros. Para nuestras soledades aparece la compañía siempre hermosa de Jesús. Para nuestros pecados que nos entristecen aparece la caricia que perdona de Jesús. Para nuestras perezas aparece la voz de Jesús que nos invita a ser fuertes y a construir un reino. Y para la Iglesia aparece la bella familia de Jesús, María y José. Ejemplo de vida, ejemplo de familia. ¡Qué alegría, hermanos! ¡Qué gozo nos da la Navidad! Oración a la Santísima Virgen. Soberana María, que por tus grandes virtudes y especialmente por tu humildad, mereciste que todo un Dios te escogiese por madre suya, te suplico que tú misma prepares y dispongas mi alma y la de todos los que en este tiempo hicieren esta novena para el nacimiento espiritual de tu adorado Hijo. Oh dulcísima Madre, comunícanos algo del profundo recogimiento y divina ternura con que aguardaste el nacimiento de tu adorable Hijo para que nos hagamos dignos de verle, amarle y adorarle por toda la eternidad. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oración a San José. Oh Santísimo José, esposo de María y padre adoptivo de Jesús, doy infinitas gracias a Dios porque te escogió para tan altos ministerios y te adornó con todos los dones proporcionados a tan excelente grandeza. Te ruego por el amor que tuviste al divino niño, que me abraces en fervorosos deseos de verlo y recibirlo sacramentalmente en la Sagrada Comunión, para amarle y adorarle por toda la eternidad en el cielo. Amén.
Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven, no tardes tanto. Ven, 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 ven a nuestras almas, Jesús, ven, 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 ven. Ven a nuestras almas, Jesús, ven, ven a nuestras almas. No tardes tanto, no tardes tanto, Jesús, ven, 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 ven. Oh sapienza suma del Dios soberano, que infantil alcance te rebajas sacro. Oh divino niño, ven para enseñarnos la prudencia que hace verdaderos sabios. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Oh Adonai potente, que a Moisés hablando de Israel al pueblo disteis los mandatos. Ven prontamente para rescatarnos y que un niño débil muestre fuerte brazo. Ven, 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 ven a nuestras almas, Jesús, ven, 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 ven. Ven a nuestras almas, Jesús, ven, ven a nuestras almas. No tardes tanto, no tardes tanto, Jesús, ven, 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 ven. Oh raíz sagrada de Jesús en lo alto, presentas al orbe tu fragante nardo. Dulcísimo niño que has sido llamado lirio de los valles, bella flor del campo. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Llave de David que abre al desterrado las cerradas puertas de regio palacio. Sácanos, oh niño, con tu blanca mano de la cárcel triste que labró el pecado. Ven, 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 ven a nuestras almas, Jesús, ven, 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 ven. Ven a nuestras almas, Jesús, ven, ven a nuestras almas. No tardes tanto, no tardes tanto, Jesús, ven, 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 ven. Oh lumbre de oriente, sol de eternos rayos, que entre las tinieblas tu esplendor veamos. Niño tan precioso, dicha del cristiano, luzca la sonrisa de tus dulces labios. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Espejo sin mancha, santo de los santos, sin igual imagen del Dios soberano. Borra nuestras culpas, salva al desterrado, y en forma de niño da al mísero amparo. Ven, ven, ven. Rey de las naciones, Emanuel preclaro, de Israel anhelo, pastor del rebaño. Niño que pacientas con suave callado, ya la oveja arisca, ya el cordero manso. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Ábranse los cielos y llueva de lo alto, bien hecho rocío como riego santo. Ven hermoso niño, ven Dios humanado, luce Dios estrella, brota flor del campo. Ven, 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 ven a nuestras almas, Jesús, ven, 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 ven a nuestras almas.
Ven que ya María previene sus brazos, do su niño vean en tiempo cercano. Ven que ya José, con anhelo sacro, se dispone a hacerse de tu amor sagrario. A nuestras almas ven, ven, no tarde santo. Del débil auxilio, del doliente amparo, consuelo del triste, luz del desterrado, vida de mi vida, mi dueño adorado, mi constante amigo, mi divino hermano. Ven, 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 ven a nuestras almas, Jesús, ven, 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 ven a nuestras almas, Jesús, ven, ven a nuestras almas, no tardes, santo, no tardes, santo, Jesús, ven, ven. Ve ante mis ojos de ti enamorados, bese ya tus plantas, bese ya tus manos. Posternado en tierra te tiendo los brazos y aún más que mis frases te dice mi llanto. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto mi bien. Ven Salvador nuestro por quien suspiramos, ven a nuestras almas, ven, no tardes tanto. Ven, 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 ven a nuestras almas, Jesús, ven, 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 ven a nuestras almas, Jesús, ven, ven a nuestras almas, no tardes tanto, no tardes tanto, Jesús, ven, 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 ven. Oración al Niño Jesús. Acuérdate, oh dulcísimo Niño Jesús, que dijiste a la venerable Margarita del Santísimo Sacramento y en persona suya a todos tus devotos estas palabras tan consoladoras para nuestra pobre humanidad agobiada y doliente. Todo lo que quieras pedir, pídelo por los méritos de mi infancia y nada te será negado. Llenos de confianza en ti, oh Jesús, que eres la misma verdad, venimos a exponerte toda nuestra miseria. Ayúdanos a llevar una vida santa para conseguir una eternidad bienaventurada. Concédenos por los méritos infinitos de tu infancia la gracia de la cual necesitamos tanto. En este momento entreguemos nuestras peticiones al Niño Jesús. Nos entregamos a ti, oh Niño Omnipotente, seguros de que no quedará frustrada nuestra esperanza, y que en virtud de tu divina promesa acogerás y despacharás favorablemente nuestra súplica. Amén. Bueno, llegamos al final de esta reunión de oración fecunda y bella en el octavo día, y se nos invita entonces a estar alegres, a combatir esos malos recuerdos que no nos dejan ser felices. Se dice que Jesús vino a quitar de nuestros corazones el odio, el pecado, el mal que nos impide ser felices. Por eso hoy es un día para entonces suprimir de nosotros el odio, el pecado, el mal que no nos deja ser felices, y decirle a Jesús: bienvenido, Rey de la alegría de nuestros corazones. Que nos bendiga el Señor, en nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.
Thank you.